sea, what? Muy chiquita. Hielo. ¿Ya ganó ya, mamá? ¿Ya ganaste ya? Quiero. ¿Quieres lo dije? Matale, ahora te mato. ¿Qué decimos ahorita? Ay, Se enojó todo con el matale. Hay que perder bien. Pero teníamos ¿qué pava? Una por el envío. Una para el envío y otra para el envío. 2 por 1. Y por fin Glenn tuvo su frente a frente con el presidente. Que lo despidieran no era algo que tuviera en mente, seguramente, pero bueno, supongo que podría decir que pasó a ser parte de la historia. Eso fue emocionante para mí. Pero tristemente, hubiera generado un cambio. Fue una historia más de la caída de una celebridad. Habría sido lindo que la conversación después hubiera sido sobre la fallida contrainsurgencia, o por qué nos vemos tan desesperados de estar en guerra todo el tiempo, o como lo que hacemos tal vez solo esté creando más enemigos, ¿no? Ya.